Тимер Шаймуратов генералга бәйле спектакльдер Башкорт Дәүләт Академия драма театрында өченчегә куела. Тап шулай, һәр буындың үҙенең режиссерлары, актерлары булган бит. Менә шул Шаймуратов генералды Арслан ага Мөбәрәков уйнаган. Ул үҙе безнең Башкорт Академия театры гомумән һугышка барып йөргәндер бит. 7-12 Башкорт кавалерлар дивизиясына, Бәдәр апа Юсупова, шулай Фәйзи Гаскаров та барган. Әйткәндә, ул унда биюләр куйган бар. Шул тарихи документтар, фотолар безнең спектакльдә шулай ук сагыла. Шуңа күрә һәр буында куела килгән. 92 елда шулай ук куелды. Флорид агай Буляковтың Шаймуратов генерал дигән әйткәндә ул күп тырнактары исендә тора инде. Шаймуратов генерал дигән йырдың һүзләреннән алынган инде исем. Һәм моны өченче тапкыр инде дисәм еллар үткәндән һуң бит әйләнеп кайттык. Бу безнең әсәрдә тарихи документларга нигезләнеп эшләнгән. Һәм ул документтар нигезендә безнең телекомпаниянең да видео кадрдары, видео архивлары булган. Так шулай без архивларга, моны һәм хезмәткәрләргә мөрәҗәгать итеп безгә видео язмалар биреп, моны шул берлектәге музейдар, театр, радио, шул берлектәге күмәк белән проект дип әйтергә кирәк. Бұл спектакль ат уйнатып алдан бара спектакль хәзер театрның күпрәк катарында. Әйе, бuna Алла бирһә, зур гастрольләргә сыгырга тора ул ошо концертта. Все, разар булды. Рәхмәт. Кuratorlar инде китабы да. Шулаймы? Беренче хат язам һиңә, бәгырем. Минут һайын алып китәмен. Киткән һайын һиҙәм һинең миңә нинде яҡын ҡиммәт икәнен. Һин бирәһең миңә йәшәү бәхетен, һин һаман да минең янымда. Ҡулыш алған һауам шикелле һин, йөрәгем дә, ҡайнар ҡаным да. Ауырлыҡтар булыр, бойоғорһоң көн байышҡа ҡарап, тын кистә. Үҙ эшеңдә һалдат шикелле бул, шат күңелле тыныс һәр эштә. Ауыр булыр миңә күҙҙәреңдең, керпектәрен йәштәр юһалар. Мин ҡайтырмын һиңә, мин ҡайтырмын, мең үлемдәр юлда торһала. Өсөнсө ай инде бына хатың килмәй. Ниңә улай оҙаҡ яҙмайһың? Әллә ҡаты яраландыңмы һин? Әллә ваҡытың ҡалмай? Ох, ни күрҙем бөгөн. Күҙҙәремә үҙем ышанмайса ҡараным. Өй урында ҡалған ҡара күмер. Алмағас та хатта яралы. Өй алдында ята ҡара көлдә йәш балаһын ҡыҫып түшенә йәш бер ҡатын. Күпме янды шат йәшәгән беҙҙең кешеләр. Һауа етмәгән шикелле булды, кипкән кеүек булды тамағым. Йөрәгемә сыҡҡан һауышты бер минутҡа ҡатты аяғым. Ҡапыл күктән килеп төшкән төҫлө килеп алдым күҙем алдына. Һинең кеүек күрҙем ул ҡатынды. Ут ҡушылды шунда ҡаныма. Юҡ. Туҡтамам алға барыуымдан һуңғы ҡәбәхәтте булғансы, дәһшәт ялҡын булып мин барырмын, еңеү көнө ергә килеп тыуғансы. Ҡайһы ерҙә һине ҡыуып етер ошо хатҡа яҙған сәләмдәр. Ғәжәпләнәм, хаттар оҙаҡ бара, оҙаҡ килә тигән әҙәмгә. Ә мин ризамын, әгәр һине ҡыуып оҙаҡ барһалар да хаттарым. Тимәк, минең егетем алға бара, дошман нығытмаһын аҡтарып. Күпме уҡыһам да туймам кеүек. Йышыраҡ яҙ, бәғерем, хаттарым. Күкрәгемә ҡыҫып мең тапҡыр үбеп ҡаламын һине, аппағым, Ғәлиә. Афарин, ҙур итеп рәхмәт, әйҙәгеҙ урындарығыҙға рәхим итегеҙ. Бүгінгі күндә йәштәр дә дуҫлашалар. Һәм без үҙебеҙҙең спектаклдәрҙе уйнауҙан тыш, біз уларҙы күрәбеҙ тип барабыҙ. Бына бит иң нисек әйтәһең, ҡәҙерлеһе шулдыр. Бына тамашасыларыбыҙ беҙгә яҙалар. Сара Буранбаева шул тиклем һоҡланғыс, һылыу, матур, мәшһүр, маһир
талант яһе сибәр, супер, афарин актриса дип Рәхмәт. язалар. Хәзер тагы ла берничә һорауҙарҙы мин һеҙгә уҡып ишеттерәм. Хәйерле иртә. Беҙ Баш драм театрының актерҙарын, актрисаларын, спектакльдәрен яратабыҙ. Уларға ҡайнар сәләм, гастролдәрҙә уңыштар теләйбеҙ, яңы премьералар көтәбеҙ тиҙәр. Рәхмәт. Тағы ла бына Ишембайҙан Ләлә апай яҙа, бигерәк ҡыҙҙар ҙа, егеттәр ҙә матур, иҫән һау булығыҙ, афарин һеҙгә ти, ҡыҙҙарҙың күлдәктәре матур ти. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ бер эфирҙә эшләйбеҙ, 295-72 беҙҙең телефон һандары, шулай уҡ WhatsApp һандары ла һеҙҙең ҡарамаҡта, беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙға һорауҙарығыҙҙы еткерегеҙ, 295-92. Яңыраҡ булған премьера тураһында һеҙҙән һорашҡым килә. Был инде йәш ғаилә фатирәтле 20 йыл элек яҙылған әҫәр бөгөнгө көндә лә шундай актуаль булып ҡала бит. Тамашасылар нисек ҡабул итте икән быны? Спектакльдән һуң ниндәйҙер хәбәрҙәр ишеттегеҙме, фекерҙәр һеҙгә еткерҙеләрме? Төрлө фекерҙәр булды. Бына үҙебеҙҙең актерҙарҙан, улар бына тамашасы булараҡ, улар ҡарап ултырҙылар, уларҙан да мөмкин һорарға тип уйлайым. Ысынлап та был пьеса, был спектакль, ундағы күтәрелгән һорауҙар һәм тема, ул ысынлап та актуаль. Һәм ысынлап та был һорауҙы мин уйлайым Фәнискә, Артурға, Сара апайға мөмкин бирергә. Улар тамашасы булараҡ, улар нимә әйтерҙәр? Фәнис, ни әйтер? Беҙ ҡатнашҡас, беҙгә әйтеү ҡыйын. Ниндәйҙер тәнҡит һүҙҙәре әйтеүе әлбиттә ауыр, ләкин теге үҙебеҙҙең коллегаларыбыҙҙы ҡарағас, спектаклдә улар өсөн ҡыуанып, шатланып ултыраң, сөнки ысынлап та дәртле, бөгөнгө көнгә актуаль, мына Лилия әйтеп үтте бит, актуаль спектакльдәрҙең береһе беҙҙең сәхнәгә сыҡты һәм бик дәртле, рус әйткәндә современный, бөгөнгө көндә спектакль, музыка йәһәтенән дә, хәрәкәттәр бит инде бик күп унда, шуға күрә үҙенсәлекле ниндәйҙер тәьҫораттар тыуҙыра. Тамашасыға килгәндә бик матур ҡараны, үҙебеҙ ҙә ҡыуанып, шатланып ултырҙык коллегаларыбыҙ өсөн. Сара Абдулхаевна, һеҙ бына спектаклгә, театрға яңы килгән ваҡытығыҙҙа ошондай спектаклдә уйнар инегеҙме? Уның ниндәйҙер ошо ҡыйыу өлөштәре бар бит. Уйнар ине актер өсөн, ғөмүмән ул ниндәйҙер эксперимент, ул нисек әйтәһең, ҡыуанып ҡабул ителә. Был спектаклгә килгәндә инде Рәсәй театрҙары араһында бик йыш ҡуйылған спектаклдең береһе ул Рощиндың. Сөнки әйтеп үтте Лилия, темаһы актуальны. Һәм бөгөнгө көндә Илсур Юлай улы ололарға ла һәм йәштәрҙе лә йәлеп итерлек спектакль ҡуйған. Ул шул тиклем динамичный спектакль, яңы ҡараштан ниндәйҙер үҙенең режиссерский решениелары бар, ҡыҙыҡлы, һәм әлбиттә уйнар инем. Ләкин мына юҡмын. Тамашасы сифатында ғына улар өсөн ҡыуанып ултыраһы ҡала инде. Хөрмәтулла Ғазали улы, унда бик үҙенсәлекле яҡтан күренә. Гүзәл Маликова, Светлана Хакимова, минеңсә, урта буын ололар өсөн дә һәм шулай уҡ йәштәр өсөн дә килеп ҡарарлык матур спектакль тыуған. Рәхим итһендәр, ҡараһындар. Сәләм республика, Лилия менән ғорурланабыҙ, уңыштар теләйбеҙ, ауылдаштарынан сәләм, Алишер һәм Зәлиә тип яҙа беҙгә тамашасыларыбыҙ. Шунан тағы ла бер һорауҙары һәм фекерҙәре бар. Сара апай бөтөнләй үҙгәрмәй, мин уны беренсе тапҡыр йәштәр театрында Маянһылыу ролендә күргәйнем. Йәш Щепкинсылар ҡасан ҡайта икән тип тағы ла әйтеп һорап ебәрәләр. Йәш Щепкинсылар ваҡыт үткән, уны быйыл ҡайталар. Уларҙы ҡаршы алабыҙ. Яңыраҡ ҡына бына улар үҙҙәренең спектакльдәрен күрһәтеп киттеләр беҙҙең бәләкәй сәхнәбеҙҙә. Шуға күрә көтөп ҡалабыҙ йәш үҙебеҙҙең коллегаларыбыҙҙы. Бына Пятки ҡасабаһынан бер тамашасыбыҙ үҙенең яңылығы менән уртаҡлаша. 5 апрель беҙгә сыйырсыҡтар килде тигән һәм сыйырсыҡтар фотоһын ебәрҙе. Бына күңелдә лә яҙ, тәбиғәттә лә яҙ, бит шул тиклем әлеге ваҡытта миҙгелдең матур мәле. Хәҙер бына тағы ла бер тамашасыбыҙҙың
хәбәрен югалтын карап торам. Артабан дәвам итәйек. Бына Артур, Фәнис, һеҙ музыка коралдарында уйнап, йырлаган шундай актерҙар бит инде бит. Һәм бүген тамашасыларыбыҙ һеҙҙең уйнап йырлауығыҙҙы ла ишетергә теләр ине. Мин дә шулар рәтенән. Күлгә төшкән йоҡома, күлгә аҡты манадар ятты. Ел иҫкәйне күл яйғына, ҡамыш керпектәрен ҡаҡты. Тик тулҡындар уянманы, ҡамыштар тымдылар ҡабат. Күле йоҡлай татлы төш күреп, ай йөҙә миңә ҡарап. Тик тулҡындар уянманы, ҡамыштар тымдылар ҡабат. Күле йоҡлай татлы төш күреп, ай йөҙә миңә ҡарап. Ай йөҙә миңә ҡарап. Афарин, рәхмәт. Был ниндәй спектакльдән? Был йыр беҙҙең уҡыу мәленән бергә йырлап, гастролдәр булһын, Курс йыры. ниндәйҙер йыйылыш булһын, беҙ һәр ваҡыт ошо йырыбыҙҙы йырлайбыҙ. Шул йырлау, концерттарда сығыш яһау, спектакльдәрҙә уйнауҙа алыштыралым. Икеһе төрлө нәмә, сөнки бына спектакльдә әгәр ҙә һинең образ исеменән әйтәһең икән, һин образың бына адвокаты булараҡ һин образдан әйтәһең, концерттарда инде килгәндә мин үҙ фекеремде, шәхсән үҙ фекеремде Еткерәһең тамашасыға. Спектакльдә беҙ ғөмүмән режиссерҙың уның идеялары, уның фекерен еткерәбеҙ, авторҙыҡын бит инде бергәләп. Һәм спектакльдә бер яҡтан еңелерәктер тип уйлайым, сөнки беҙ унда яңғыҙ сыҡмайбыҙ. Беҙҙең коллегалар бар. Спектакль ул ҡуйылған, айҙар буйы репетициялар үткән. Ә бына концертҡа сыҡҡанда инде күпкә яуаплыраҡ шулай бит. Ул үҙ өҫтөңдә һин генә яуаплыһың. Беҙ бит элек эшләнек, мин хыялланып ултырырға минең ваҡытым да булманы. Мин ҡайҙа хыялланам? Беҙҙең өс режиссер эшләй, өсөһөндә лә бына роль эшләйһең. Береһендә төп роль булһа, икенсе ролдә эпизод, береһендә роль. Бына шулай бер режиссерда буш булһаң, икенсеһенә йүгереп керәбеҙ. Репетиционный залдар шулай яҡын була торғайны. Һәм беҙҙең хыялланып ултырырға улай ваҡыт та булманы. Шунан гастролдәргә сығып китәбеҙ, йәй көндө өсәр спектакль ҡуябыҙ, халыҡтың зауығын күтәрергә, дәртләндерәбеҙ тип. Һәм беҙҙең бит йәшәү шарттары ла, общежитиялар, теге училищеларҙың общежитиялары, шундай условияларда Шулай йәшәй. хыялығыҙ бармы, Миңзәл апай? Хыял бар. Ниндәй бар инде? Бына әле, Ғәлимйән, бар. Сөнки элек хыялланырға ваҡыт юҡ, әле ваҡыт була башланы һуңғы ваҡытта. Әлбиттә, минең бик мына драма әҫәре булараҡ, мына Мамаша Куражды, Медея кеүек шундай көслө рухлы ҡатындарҙы эшләйһе килә. Шунан бына күңеле менән
мәсәлән, башкорт халкына гына түгел, бөтә мирового значения дип әйтәбез бит инде, шундай рольдәр. Димәк, мин әле уйлайм, минем уйланырга вакытым бар. Чөнки әле бына хатта китапларны укырга ла вакыттар бар. Китапларны алып укыйһың да һәм эх, ошоны эшләргә ине дип ултырган вакыттар була. Кемді ойнамас едіңіз? Кемде уйнамас инем, нәмәле? Усал, такой. Жауыз?